Hello, loite ho, tuni jong thusim khat ana sei kit u hitin, eiho India sunga ana soh, 2016 a chapang khat ana vahdoh phat chomkhat jou langa a in ahung kile ti thusim khat ina sei diu hitin, apatna pat achaina gei ina ngai ding uvin, ihung kitem uvin ahi. Thusim ahung kipatna hin chapang khat ahung kimun, ama min hi ahile Sonu ahi. Ama hi a upa toh train station ho dunga hi amani hi hol ahilou le, hitia hi meihol ho khu aguh ji hon a, hitia hi amani hin agenthei hon jeh a, hiche hol aguh ji hon ho hi dukan a hitia hi ajoh ji hon ahi. Nikhat jong hiti chu hol aguh hon jouvin dukan neipa ape hon e. Hiche apeh khel hon chun dukan neipa in bongnu ahin pe hon e. Hiche a chun Sonu in a upa koma asei, jalebi kaduh cheh nei chohpeh in ati. A upan asei e, nikhat le tamtah kachohpeh ding ahi ati. Hiche a hijeh chun a upa chun jalebi chohna kham chu sum anei lou ahi. Hijeh chun amani jong ahung kile hon in, bongnoi chu in langa ahin kichai hon in, in ahin jon hon in ahi. Chule amaho insunga hi numei khat toh pasal ni toh anu ahiuve, mi li ahiuvin. Hiche a chu amani jong in ahung lhun hon in, anu in adong e, bongnoi hi hoiya nalah hon ham, hoiya sum nalah hon ham, tin asei in ahile, Sonu toh a upa chun imacha thu jong asei lou hel in, donbut lou hel in, hiti chun aum hon in ahi. Hiche a hin jan ahi phat in, hiche a Sonu a upa jong chu natong dingin akigo in, jan in apotdoh gon ahile, Sonu in asei e, kei jong kahung ding ahi ati. Hinlah a upa in ajah deh e, nang chapang cha nahi e, naneo nalai e, na um in, tin asei in le, Sonu chu apotdoh in, a upa mumu dinga chun table ho ti chun adom in chair alu chunga akoi den lou le, a upa mumu a chun cycle jong adom in, hiche ve in kei jong katha ahan e ati. Hiche a chu a upan aha sei val behseh phat chun Sonu jong chu ahin puijin, amani jong train chunga chun ahung toudoh hon e. Train station khat alhun hon ahin, Sonu chu chapang cha ahi chun a imut asuh behseh in a imu e. Hiche a chun a u in anaopa chu ahin pom in, Sonu chu ahung in aman station mun khat touna chung khat na aumsah in asei e, hilai a hin ana um in, kei jingkah le kahung ding ahi, khovah kei gei lai hin ana um ding ahi ati. Hiche a chun Sonu in asei e, jalebi tamtah neihin chohpeh to ati, henge atin, hiche a chun a upa jong achedoh tan ahi. Chuin jan ahung hi phat in jan khang kim don a chun station a chun Sonu chu ahung khang in ahile station vel a chun koimacha jong umlou, train jong umlou, ahilou vai le hiti chu athip chet jeng e. Station a chun mi khat seh seh aum e, hichu koi dang hilou, Sonu seh seh chu ahi e. Hiche a chu Sonu avah le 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 train khat amun ama train chung khat na chun atouvin ahile, hiche a chun atouvin ahile ama jong a imu asuh in, hiche a chun ana imu lhu tan ahi. Jingkah ahung thon ahile, hiche train chu ana kitol in alhai e. Hichun ama jong a upa akouvin ahung lhai in ahile, kot ho dunga chun ama jong hiti chun ahung lhai le le in, kot ho chu hon ding tin le kot ho chu akikhah in ahong thei pon ahi. Ama jong ni thum jouvin ama jong train a pat na chun kot kihon phat in ahung kum lhan ahi. Hiche ahung kum lhahna mun chu West Bengal ahi. Amaho a in uva pat na 1600 kilometer ho a kigamtha ahi. Hichun ama jong counter a chen, ka in langa neisol in, ka in a kakile nom e tin agasei in ahile, ajeh chu ama hin Hindi pao atho hin koiman ahepoi. West Bengal a chu Bengali gam ahi chun Bengali ho pao bou atho uvin ahi. Hiche phat chun ama jong aboipi dem lou phat chun ahung vah le in ahile, lampi a ama tang mang mang a in neilou hilou va le nu le pa neilou ho lamlen a imu chu imu e. Hiche a chun ama jong agache nai in, amaho koma chun aga imu in ahile, phat chomkhat jouva chun mi phabep ahung uvin hiche chapang ho chu ahung kaidoh uvin ahi. Hiche chu amu phat in Sonu jong chu lai mun a pat na chun ahung jamdoh kit in ahi. Jong hiti chu ahung jamdoh in suhna ding helou hel in, hiti chun jan khovah in avah khovah in ahi. Jingkah ahi phat in ama in jong lampi, train lampi hi kijui jui le in kalhun ding ahi ati. Hiche phat chun ama in jong hiche train lampi chu ahin jui jin ahile, nupi khat toh akimuton, nupi nu in, na in hoilai ham, na kho hoilai ham, tin adong in le, aman asei e, Ganesh Tar ati e. Hinlah hiche hi kho neocha ahi jeh a thinglhang jeh a chu mi jouse in ahet lou ahi. Hichun hiche nupinu chun hiche a sonu chu ahin puijin a in in bu anehsah in chule akisilsah in ahi. Hiche a chun jan ahi phat in aman asei e, jingkah le nang ve a mi khat hung ding ahin, ama chun nanu toh nakimutosah ding, nakho uva nathah ding ahi ati. Hiche a chun jingkah ahi phat in hiche a mi ve ding pa, pasal pa jong chu ahung e. Hiche ahung a chun sonu ho chu atahsa ho tham lele in acheck lele e. Hiche a chu amani hitia akihoulim chu sonu in ajah phat in chun akihou hon na chu aginmo in, hijeh chun aman jong aginmo jeh chun hiche amani umna a pat a chun hiche teni hetlou kah chun ama jong ahung jamdoh kit tan ahi. Hiche a chu sonu in chena ding ahetlou jeh chun ama jong amot val lele in ahilou ahile khotdoh ho bangin train station pang hilou le muntin in avah lele ji e. Chule aman anu bou chu alungin agel ji e, anu angai val in hichu chapang cha ahi chun anu toh ana toh khom ji lai, anu song khetna aman alhohpeh ji ho ti ho ageldoh e. Chule hitia aum um chu lhani jou lang jong ahitan, hiche a chun ama jong nikhat hitia chu atouvin ahile, nung lang khat na chun dukan khat na cafe a pasal khat in cha adon in ahile, hiche a cha don don chu sonu in jong athoi. Hichun hiche pasal pa chu ahungin akihoulimpin ahile, hiche a chun aman ka umna gangster hi in kache nom e ti ho aseiyin ahile, hiche a pasal pa chun police station a ahin puijin asei e. Ama hi Hindi pao a kakihoupin Bengali pao ahepoi e. Ama hi gangster a pat na ahi e ti thu police pa koma chun asei le, nanu min ipi ham tin adong uvin ahile, hiche a chun sonu in asei e, chapang cha jeh chun anu min jong helou hi, aman asei, kanu chu henu bou kati ji e ati. Hiche a chun police ho in jong muntin a news ho a asouvin hilou ahile muntin a mi het dingin hiti chun aso hinlah koiman amu deh pon ahi. Hiche a chun ama jong lha thum lang hi phat na chun ama jong orphan mun khat na police ho in akoi tauvin ahi. Hiche a chun phat ache chen hile phat chomkhat jou kum gup jouvin hiche a chun nupi khat in hiche sonu chu ahung kimupi. Sonu koma chun asei e, lha hijat jen hi na inkote na family u kahol uva hinlah kamu pouve. Hijeh a chu tua hi nang Australia langa um in lang amaho chun nang nakivah ding ahi, nop jong nanopsah ding ahi, laiya genthei tah a naum sanga ati. Hinlah hiche a chun sonu in asei, ka in u gam a agamlhat ahi bouve ati. Hiche a chun aman aseiyin, chuchu hi ahile ka inkote namu lou uva hi ahile atin, hiche nupinu sei bang banga chun aum e. Hiche a chun nupinu in jong ama chu ahin puijin a in uva gamdang che ding ahijeh chun aman jong sappao ho ahile, hichu sonu seh seh hilouva midang jong chapang jong tamtah um ahi. Ajeh chu cha neilou ho in hiti cha deinau gamdang a pat na India mi hi hitia hi nu neilou pa neilou ho hi hitia hi ana kijoh son jiu ahi. Hiche a chun ama jong ahung lhungin Australia lang hung lhungin ama aga umna ding teni chule John ahi e. Hiche amani nupa chu akipah lheh jeng e, amani jong hiche neilou hin. Hiche a chu sonu jong chu agel in le ama chun in neocha khat nam lou le thinglhang cha um ahijeh chun amaho insung ho chu avel le alung adong in, hiti chun ama jong thipbeh chan aum e. Hiche a chun a inneipa John chun asei e, tua hi nang nahi thei lou hin um um le chun angaina dan a nahung ding chule nalunggel ho nahin sei thei ding ahi ati. Hiche a chun amani John le ajinu jong chun sonu kipapan ding a chun akicheppi ji lhon in ahilou ahile hiti chun athanop nopna ding ti ho abolpeh ji lhon e. Chule kum khat jou hi phat in hiche John toh ajinu jong chun pasal khat kivah be dingin khat ahin pui lhon e. Hinlah hiche chapang pa chu a in a chun a adjust thei pon ahi, aum thei pon ahi. Phatse in amani nupa chu asulunggim ji lheh e. Hiche ho chu aven ahile sonu chun hiche nupinu chu alungset in ama jong chen nupinu chu aga koi e. Phat ahung che chen ahile chomkhat jouvin sonu jong chu alen tan e. Chun ama jong anu toh akihoulim in anu in hotel management langa natong dingin asei e. Chun nanaopa khu imacha hilou ding ahi. Nang hoitah in bol in lang hotel management lang hi nangin khohsah in lang. boldoh ding in tin akihoulimpi ahi. Hiche chun ajing ahi phat in Sonu jong hiche hotel management lang ding class ho a chun ahung in ahi. Hiche chun Indian mi jong tamtah aumin, khat khat in ama le ama umna cheh aphong uvin le, hiche chun aman asei e. Sonu in asei in, kei hi India mi kahi e ati. Hiche chu India mi jong tamtah um ahi, chule Kolkata a pat na kahi e ati. Hiche a India mi tamtah um jeh u chun ani achah ho jong chu atamjo chu India ho neh ahilou le India gamkai neh ngen ahi. Hiche chun amani achah ho chu ave le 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 jalebi amu e. Hiche a jalebi amu phat chun amani jong achesah a, aneo lai a, a upa koma jalebi neichoh pin ana ti a, ana thusei ti ho aneo lai a, a upa toh aumdan ti ho chu ahin geldoh in ahile. Hiche chun ama jong achesa ahinkho a, aneo lai a, achenna anu apa hiche aum ho ti a ahin geldoh. Ama jong a in lang ache nom lheh in anu apa angai lheh jeng in. Hichun ama jong aloi ho koma asei in, kei hi Kolkata a pat na kahipon, kaneo a chu kaumna mun khat a pat na kahung gaman hin train a kahung touna Kolkata kahung lhun, Kolkata a pat na chu hiche lai mun hi hitia kahung ahi ti ho thu asei le aloi ho chun asei e. Kolkata a pat na chu tua nahung kipatdoh in chu hoilai mun ham, ni ijat nahin jot nam, ahilou le pung ijat nahin jot nam ti ho adong uve. Hinlah hiche chu ama asei, jan thum le ni thum ho kahin jot e ti aloi hon asei, train speed ho toh ahilou le time ho vettoh a, hiche dungjui chun ho leu hen, nakho kom vel ho station khat beh ilhun diu ahi tin asei uvin ahile. Hiche chun langkhat na nungah khat aumin, ama chun asei e, ama min hi ahile Lucky akitin, hiche a ama hin asei e. Hiche hi map jong aume, Google Map ma khun hol din. Chuchu ahile mun jouse kimu thei ahi tin aseipeh in ahi. Hiche chun aman asei in, ngataute hiche thu ahi tin amaho jong angauvin, hiche chun Lucky toh amani jong hiche aloi ho toh umna mun a pat na chun ahung potdoh in ahi. Sonu jong a imut pet in jan in amang in anu amun ahi. Jingkah ahung tho phat in aman jong anu amang a amu jeh chun aman jong aloinu Lucky in asei vang chun aman jong map in ahol pan in ahi. Ama umna a pat na chu India gamlang ho ahi tia chun map in aman jong ban neichan ahin khu le le, ave le le ahile hiche phat sot tah ahol vang chun imacha amu deh pon, akhomun u jong ahechen deh pon, amu pon ahi. Hiche chun amani jong Lucky toh ahung kimuto lhon in amani jong chu deito lheh jeng lhon in chule kingai jong akingai lhon in ahi amani chu. Hiti chun Sonu in jong a inkote amu nom na jal le akimupi nom jeh chun phat ong anei chengse le ama in map aladoh in hiche map a pat na chun aumna lui ahilou ahile India gamlang a akhomun chu ahol hol jeng in. Hiche chu aman angolpi ti chu aumpi jin ahi. Hiche jeh chun aloinu hiche Lucky ama toh akingaina chu aman jong chu akikhen lhon in chomkhat hiti chun aume. Chule chomkhat jou lha gup jouvin Lucky toh amani jong akimuto lhon in hiche chun amani jong akihoulim lim kit lhon in chule Sonu in jong alunggel ho hitia inkote toh akimutom dan ti ho thu jong chu asei in ahile hiche chun Lucky in jong aphatsah in chule amani jong chu akithah ngai kit lhon in ahi. Hiche chun jingkah khat jong ama jong Sonu jong anun ahin kouvin anun asei, tulai hi ipi itia nei kihoupi nom lou ham, nalunggel ipi anom mo nom ham tin adong in. Hiche chun Sonu in jong aseipeh in, ka inkote toh kimuto nom in, chule aman aneo a ahin vah anu jong amu nom dan ti thu ho jong asei e. Chuin ama jong phat ong anei kit phat in map ma, Google Map ma ave le le in ahile hiche map ma chun ama jong aginchat lou beh a chun hiche map ma chun akhomun chu ahin mu in ahi. Hiche map ma chu anun song ana khet jina mun chu ahin mu in ahi. Hichun ama jong map ho chu ave le le in ahile hiche Madhya Pradesh a hiche akho chu ana um ahi. Ama jong hi ahedoh phat in akipah lheh jeng in anu kom in asei in, adongmanu kom in asei in, chuin ama jong India lang ahung kile in ahi. Hiche chun India lang ken aneo a lampi ana hetna ho bang bang a chun ama jong lampi ho a chun ahung phei, ahung phei jin. Hiche chun ama jong hiche lampi ahin jui chu a in u aneo lai a ana umna in chu ahin jui lut in ahi. Hiche chu koima ana um talou in chu, hiche phat na chu a in koma Cheng ho numei khat chu adong in le ajeh chu ama chu gamdang a um ahi chun ama chun English pao bou ahin hiche gam pao chu ahet lou ahi. Hichea chun mi khat hung in hiche tehsepu chu adong in le tehsepu chun imacha seilou hel in ama chu adalha tan ahi. Hichun Sonu in jong hiche mun chu ahin dalhan ahile, hiche pettah chun hiche tehsepu thil adong pa chun ahin kinunghei jin, ama in ahin kouve, Sonu chu ahin kouvin ahile, hichea chun Sonu jong achen ahile, hiche tehsepu chun mi avetsah in, hiche avetsahna lang chu aga ven ahile, hichea chu anu toh anaonu amu in ahi. Hichea chu aman jong anu toh anaonu ahi ahet phat chun ama jong akipah lheh jengin ache in anu chu akoi in ahi. Hichea anu in ana tahsan chu ahile, kachate ni hi khatvei le hung teitei ding ahi, keini ho la ti het jeh a chu hiche lai khomun neocha hi ana dalhah lou ahi. Chule aman anaonu jong amu in, chule anaonu toh anu toh amaho jong chu akikoi to uvin ahi. Amaho tia kipah lheh vang uva chu Sonu hi a upa toh kimuto theilou ahitai, ajeh chu hiche jan a upan adalhah nilhah a upa potdoh a chu a upa lampia achena chu train in atahkhah a, hichea chu a upa chu thi a ahitai. Hiche phat chu aman jong a upa toh avale khom jin a, akivopna mun ho train dung ho a chun lampi dung ho alou le, hitichun ahung ven ama jong alung alhal lheh jengin, hichea chu aman jong a upa chu ageldoh in, aneo laiya a upa masa anunga ama ache ji ti ho chu ageldoh in ahi. Chomkhat jouvin Australia a pat a ana vah a inkote amaho jong chu ahung uvin India a hiche Sonu anu toh chun akimuto in, chule amani jong akikoi to lhonin ahi. Hichea chun thusim jong ahung kichai tan ahi. Chule loite ho explanation hi na ngainom a ahile subscribe, like chule share enable peh dingin kati uvin.